Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kilis 7 Aralık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Doğan Karaköşkü'nün teşriflerini arz ediyor. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanı, çok değerli protokol, çok kıymetli hocalarımız, misafirlerimiz, katılımcılar, sevgili öğrenciler, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, İkinci Kurtuluş Savaşı olarak nitelendirdiğimiz 15 Temmuz'un 1. yıl dönümündeki Çalıştay açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Aslında sözün bittiği yerdi az önceki sunum. Gerçekten çok derin, etkileyici bir geceyi geride bıraktığımızı bir kere daha fehmettim sunumu izleyince ve bir daha inandım ki bu aziz millet hiçbir zaman hiçbir şekilde yok olmayacaktır ve bir daha inandım ki bu millet yazdığı destanlarla bütün bir insanlığa örnek ve model olacaktır. Hem de ellerinde silahları, mavzerleri olmadan aynen Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi ben şahinim, ağam, mavzer, omuzlarıma yük diyen Şahin Bey'in, şehit kamillerin, sütçü imamların torunları olduğunu bir kere daha göstermiştir. Ne mutlu bizlere. Böyle bir milletin parçası olmak, evladı olmak gerçekten Allah'a hamd edeceğimiz önemli bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Ben aklımda sığınarak biraz bir akademisyen olmaktan çok bu milletin bir evladı olduğum duygusuyla, hissiyle biraz da etkilendim. Şunu ifade etmek istiyorum ki bizim toplum olarak, millet olarak gücümüz de işte burada. Biz farklı düşünürüz. Farklı siyasi görüşlere sahip olabiliriz. Farklı dünya görüşlerimiz olabilir. Farklı şekillerde, farklı kıyafetlerde gezebiliriz. Bunların hiçbiri bizi bölmeye ve ayırmaya yetmez ve yetmemiştir. Bizim bir düşmanımız vardır, o da her zaman bizi hedef alan, bizim yok olmamız için, dünyada güçlü olmamamız için mücadele eden uluslararası güçler ve onların içerideki maşalarıdır. Biz Kurtuluş Savaşı'nda ülkeyi işgal eden Fransızlara karşı burada bir mücadele verdik ve onları püskürttük. Bugün ise mücadele verdiğimiz karşımızdaki güçler bizden gözüken içimizdeki hainlerdi. Şair diyesi. Bugün, şimdi Balıkesir'de tulu vaktidir güneşin. Öz hanemizde ise kara bir gece. Düşman dışta değil, şimdi düşman içimizde der şair. İçimizdeki düşmanlar çıktı karşımıza, dost bildiğimiz, dost gözüken insanlar çıktı karşımıza. Ama bu millet yine ferasetiyle onların karşısında dimdik onurla şehit olarak ve bütün dünyanın şahitliğinde gücünü bütün bir dünyaya gösterdi. Bırakalım görmek istemeyenler görmesinler. Biz yine yeniden bir daha Allah bu millete, Mehmet Akif'imizin hani dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyor ya, yeniden böyle bir şey bu milletin başına gelmesin. Yeniden 249 canı kaybetmeyelim. Yeniden 2000 küsur insan uzuvlarını kaybedip gazi olmasın. Ama Allah muhafaza yeniden böyle bir şeyle karşılaşırsak yine hepimizin canı bu millete
inançlarımıza, değerlerimize, varlığımıza feda edilecektir, hiç şüphem yok. Bizim söylemlerimiz sadece slogan değil, bunu gösterdik. Sadece sözde hamaset konuşmuyordu bu millet. Bu vesileyle ben sözü uzun tutmadan bu 15 Temmuz'un yıl dönümünde bütün bir şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Allah onlardan razı olsun. Ve 2000 küsur gazimize şifalar diliyorum. Şükran ve minnetle hepsini yad ediyorum. Yine bu vesileyle düzenlemiş olduğumuz programda bizlerle birlikte destek olan, ev sahipliği yapan çok saygıdeğer valimize, çok değerli belediye başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Ve hiç şüphesiz ki buraya programımıza bizleri aydınlatmak için teşrif eden çok kıymetli milletvekilimiz Sayın Musa Uzunkaya hocamıza, Sayın Genel Müdürümüz Cafer Uzunkaya Bey'e, şehir dışından gelenleri hasreten söylüyorum. Değerli dostumuz, kardeşimiz, hocalarımız, katılımcılar, Recep Kılıç, Murat Paşaok, Mahmut Tükel hocalarımıza, Mahmut Çınar hocamıza, programımıza uzaktan yakından teşrif eden tüm misafirlerimize yeniden hoş geldiniz diyor. Allah bu millete bir daha böyle acılar yaşatmasın diyerek hepinize saygılarımı sunuyorum.